Erbyn canol y 1850au, roedd traciau rheilffordd yn ymddangos ar hyd a lled gwledydd Pryden, wrth i'r galw am symud nwyddau ac yna teithwyr gynyddu. Sefydlwyd The Vale of Llangollen Railway yn 1861 mwyn cystadlu yn uniongyrchol gyda'r gamlas. I'r lein cael ei chau fel rhan o doriadau yr enwog Dr Beeching yn 1965, fe ail-agorwyd y lein yn y 1970au wrth i griw o wirfoddolwyr sefydlu rheilffordd Llangollen. Wel, dwi wedi bod yn gyrru trens ar y lein yma ys 5 mlynedd ar 20 wan, gyrru rhwng Llangollen a Gorwen. Trydan o rwni efo manweb am flynyddodd, efo diddordeb yn trens ers o'n ni'n bwtyn bach. Pryd agorodd y lein yma i ba pwrpas ac i ble oedd yn mynd? Agorwyd 1864 o Rhiwabon trwodd i Bermo. I adeiladu caru nwyddau mwy na ddim ar yr adeg, ond lot o gwaith brics yn Rhiwabon a pwllau glo. Mae'n ardal mor hardd yma, mae rhaid fod teithwyr wedi dod hefyd. Ond lot o deithwyr enwedig amser ha. Pan ar y Butlins agor yn Pwllheli ar ôl yr ail rhyfel byd. Ie. Ond lot o bobl o Lerpwl a Manceinion a Birmingham i aros yma a ffordd hyn o'n nhw'n dŵad. Wel, nid tren modern yw hon, yn gallu gweld hynny. Pa fath o dren di hwn de? Diesel multiple unit di enw'r y fath o tren ydi o. Ie. Mae'n go hen, un oed â fi, so mae'n andros o hen. Ond gath o'i adeiladu yn 1958. Ond 5 o hein di gael i bildio gan yr un cwmni. Ie. A hwn di'r unig un sydd ar ôl rwan. Dyn ni'n mynd heddi o Berwyn i Llangollen. Ie. Rhyw daith eitha byr, ie? Dia 2 filltir. Gewch chi trio am filltir gynta. Famlai. Chi'n siŵr? O siŵr. Fi driau. Rhaid chi ddysgu fi. Sedda di fanna. Dyna ni. So dyma'r cab i chi. Cab, reit, oce. Reit, sbecton allan fel bod yn gallu gweld beth sy'n digwydd yma. Iawn, handi iawn. Reit, be di popeth fan hyn te? Wel, cwestiwn da. Hon di'r throttle a dead man's handle. Rhaid chi chwthio hwnnw lawr a dynnu o'n dôl i gael yr engines i redeg yn iawn fel ydych chi isio. Ie. Hon di'r brakes, hon di'r gearbox. O, mae'n y gears, felly. Oes. Ie, ie. Rhywbeth tebyg i car. Ie. Reit, be di hwn? Y corn di hwn. O! Na ni. Felly, os dyn ni moyn mynd nawr te... Handbrake i ffwrdd. Reit. So, troed o handbrake i ffwrdd rwan, ond mae'r brakes dal. Mae'r brake dal ymlaen. Fydden ni'n gallu mynd wedyn? Ydych chi ddim mynd tan bod y gad i rhoi ddau fod... Wneud siŵr popeth yn ddiogel wedyn, ie? Ateb nôl i ddweud bod yn glir? Ia. Brake i ffwrdd, a wedyn... Hwn i fyny. Syth i number 1. Na ni, a dipyn bach ar y throttle. Ac off a ni. Yn symud y beth? Ag eto. Syth yn do. Dowch â hwn rwan i lawr at rhif 4. Rhif 4? Ia. Yna ni. Jyst y brec nawr? Ia, dipyn mwy o brec. Ydych chi glywed y gwynt yn mynd i mewn. Yna ni. Dipyn bach mwy eto. Ar y notch rwan. Ar y notch, ie. Ar y notch. Ie, dyna fi. O! Ar y notch. Ie. I fan hyn? Dyna ni, ia. Brilliant. Neith hwnna tro. Nath hwnna tro i fi. Allwch chi gymryd drosodd nawr? Iawn, oce. Gewn ni'r dyn proffesiynol yma. Pryd ceiwyd y lein yma te? Oedd o diw i gael ganol Ionawr 65. A wedyn pryd ail-agorwyd y lein wedyn? 1974. Reit. O'n gymdeithas Flint and Deeside Railway Preservation Society. Dechrau chwilio am rhywle arall i redeg trenau ac dyma rhywun yn meddwl am y lein o Llangollen i Gorwen a dyna fe digwyddol. Yn y ddechrau, o'n lot o waith a ddim byd i llawer i ddangos. Ond ddim trac yma, ond ddim signals yma, pob peth ydych chi'n weld ar y lein di dod i mewn di gael i rhoi yn dôl. Ie. Yr unig beth oedd y stations. O'n andros o lot o waith i wneud
cyn i tren rhedeg. Dyma ni, station Llangollen. Waw. Dyna ni. Achos bod fi wedi trial nawr, mynd i'n gwerthfawrogi y gwaith sy'n mynd mewn i wneud hwn. Chi'n neud edrych yn hawdd iawn. Well, thank you.